खुलुमका media no tai tini iro ang monai patoni BC chairman je tini 48 nong boot kendro sini block ni member hnainai je join khlaika je 118 voter 40 family কিন্তু abo bo je 118 voter hnainai abo mithabadi bo je borok rongno tlangwi thangka je aro adino je bone nogo অনুষ্ঠান tong hnoi aro ni public bai chung kok saka aro ni public rok sau bo borong no kuno aro joining khlainai hnoi tlangya bon nogo অনুষ্ঠান tong hnainai tlangka bono borong no mitha saoinai ingke tabuk srai srai ke aro ni public rok sai tongo chung je bo je অনুষ্ঠান tong hnoi tlang mane abo mithabadi chuno BJP o join khlairona ni hnoi tlango কিন্তু abo boni sathok ni bagoi bo tlangkha ta aro ingke chini je bo nukjaka je block president member hnainai je aro bo পরিচয় রুও কিন্তু ব চিনি তিপ্রা মথ তংমানি ইয়াগলো ব কোনো মুংসাফর সামুং তাঙ্গিয়া হয়তো পরিচয় রই তংখা ব নিজিনো নিজি ব্লক মেম্বার হনাই ইংকে চুং আবো হাই চিনি যে তিপ্রা মথ যে পুরুইয়া তুতই ব হাইকে সাই তংমানি আবো মিথ্যাবাদী যে 118 পরিবার যে ব জয়েন খাই রুখানো আবো যুক্ত বনে এলাকানো যে পরিবার তলাংখা ব আরো BJP ও জয়েন খাইনে হিনাই সাই তলাংমানি ইয়া বন নগ kaisa অনুষ্ঠান tongo অনুষ্ঠাno aro srai srai ke masanai polti rok bai maisa ronai hinai aro ni borok rong tlangoi bo bibrang to khlainai haike join khlaika ke takbu srai srai ke elakao sai tongo je chung Tipra Mothao ekmatro chung bubagra no naisugui tongo chung bubagra sara chung oino jagao chung kono join rimia abo tini aro ni lukurok sai tongo khulumkang media no sabot amake Thokaioi nong no joining go telangchak mane ob phonan bungsam Tipra Mothani je bosini korminu tongmane kintu bono kono block member hisabe chung rujakya bono bo nijino niji block member hnainai gosiinai aro porichoi ruinai BJP o join khlai apurle sob nong ni obodol ni bisingtoi kebodi tong abo se chini bodol moide tongo kaisa tongo je bono limit langoi nai tam honai saka bo boslai saika tatal baji kai je BJP o joining khairika borok buskang role tomahai nini tamo satai rok tong boni bagai bo naidi bo abo haike saoinai jemon borok rok tlango je BJP o join khlaika ke buskang go chung nini sinti prasa luko hamkrai manai hinai কিন্তু abo haike public rokno thokaioi nai tlangmani abo chayata jebo nini borok sache saimia je aro BJP o join khlainai nei কিন্তু অথচ সাজাগিয়া মিথ্যাবাদী খাইনাই বরং tlangkhata bini bum gata কেশব নোয়াতিয়া bo constituency o khobjabo bo Dhanpur constituency Dhanpur দেশের 48 বুথ কেন্দ্র bini bacha kha tam tomani বনি বারজা মুংসাফানো পুরাই বনি বারজা ব আগে হয়তো ব্লক মেম্বার হিসেবে হাইনো সংলাই মানে আবো কোনো ব্লক মেম্বার হিসেবে বা সামুগুতা দাঙ্গিয়া চিনি Tipra Mothao গাহামকে bin sinum kota nin sinum ka ani mungke pancai muni Tripura bo kamina menung sakte ang 1 number ward ni 47 nong boot kendro ni baja tam tom ani baja ke monai pathoi BC chairman bo party ingna rok tini amake press meet khane na ang Tipra Mothani ongoi nai press meet khlaimani media sarno kokhe haisi sini Dhanpur area ni kaisa tese Dhanpur 48 nong boot kendro ni tilawari boot center ni kaisa 6 number ward ni keshop nuatia hini kaisa bumung bokhe kaisa Tipra Mothani block committee ni members ni kaisa porichoi rugui Tipra Mothani porichoi rugui BJP go join khaika thangnai 1 tarikh o join rugo kei oboni bagai जों sarani musungo obo hai bibranti khlai sini Tipra sarok chalaburi no oroi boroi khlai bo misakok saginai boni nogo অনুষ্ঠান tongo hinoi tlangai srai rong no tlangai buri sarong no tlangai bo kaisa অনুষ্ঠান tong hinoi bini nogo ringui tlangpai BJP go join rukha obo hai report mankha जों sini loge je boringui tlangnai BJP go join renai borok bo sini loge tabuk tongo
boni phukti chung srai srai khanaka boro misa kok sagai boni nogo অনুষ্ঠান tongo hinui sagai BJP flag room rugui borokno join rugukha kei oboni pore khaina borokno lastigo polti rokna hanai kisu polti rokna hanai mairok char khai rok hini kisa khanaka abo hai misa kok samani hamliata mahai misa kok saman noti le nung tam kok sanamso abono sanani musungo sini Tipra sarok na oba haike thokai mani chaliata nin sinmungkha ani sinmungkha aisuprai noatia ang district members